Kon ta? Ami ta Valeska di Scented Dreams i Scented Candles for Women. Den e simannan ku a pasa nos a bin ta skibi sierto artíkulonan den e korant Extra den nan edishon di djasabra. Nos artíkulonan tabata ta basá over di bela i e aplikashon di bela, nan koló i nan holó den nos bida diario. Nos a bin ta haña diferente reakshon di tantu hende muhé i hende hòmber tokante nos artíkulonan ku nos a skibi pa nan por haña mas informashon. I esei a pone ku nos ta pensa ku lo tin mas persona ku por ta bo no a haña chèns di lesa niun bia ainda nos artíkulonan, òf por ta netamente bo tambe ke haña un tiki mas informashon den aplikashonnan di bela. Netamente p'esei nos a disidí di bini ku un charla. E charla su título ta Kambia bo fragansia, kambia bo bida. Pues siña kon bo ta apliká fragansia den bo bida diario pa mehorá bo bida. Bo ta sinti bo por ta preokupá, demotivá òf bo ta sinti ku bo bida falta algu, ku tin algu mas ku mester tin den bo bida? Bo ke siña kon pa apliká fragansia i krea un atmósfera agradabel den bo kas? Pues netamente e charla aki ta pa eseinan. Tur dia no ta meskun kos. Kada dia tin su situashonnan kuné. Tin dia nos ta super alegre, otro dia nos ta demotivá. Anto eseinan ta parti di bida i e parti di ser humano, personanan ku nos ta. Mi tambe ta pasa den dje tur ora, pues bo no ta bo so. Anto dor djesei mi kier a trese na bosonan kon por hasi uso di fragansia i aplika esaki pa nos por siña deal ku kada un di e situashonnan ku nos ta enkontrá den nos bida diario. Anto e kos grei di e charla aki ta ku abo ta disidí loke bo ke paga pa ku e charla. Pues si bo ta sinti ku bo tambe ke toka parti na esaki, tuma kontakto ku nos na 738, 88, 95 òf 5 27, 17, 17 pa bo por registrá.